Buenas, ¿qué tal? Bienvenidos un día más a Secretos de Vida Sana. Y bueno, pues hoy os traigo a un bosque cerca de Piloña y vamos a recoger setas, a ver qué encontramos. Bueno, el ambiente, desde luego, bueno, aunque no recojamos muchas setas, ya vamos a disfrutar de todo esto. La verdad es que es genial, es un privilegio estar en la naturaleza y lo echaba muchísimo de menos, sobre todo desde que estoy en Madrid. Así que, bueno, pues ¡vamos a por setas! Bueno, pues parece ser que no hay nada de setas. Hemos encontrado, bueno, alguna por ahí, pero no ha llovido hace 20 días y normalmente desde que llueve pasan 20 días y hay un montón de setas, pero como hace 20 días no ha llovido, hay muy pocas y las que hay son muy pequeñitas. Así que bueno, vamos a ver cómo sigue el día. Desde luego setas, ¿no? Pero yo creo que vamos a encontrar castañas, algo de avellanas y algún otro fruto seco. Mirad lo que me he encontrado. Es un asta de ciervo. Me falta la otra y me hago un gorro de esos súper friki montañero. Para aquellos, antes de que se me eche todo el mundo encima, para aquellos que no lo saben, el ciervo renueva sus astas cada otoño, entonces se le caen y en primavera le crecen una nueva con un cuernito más, y es así como cada año le crece más grande. Pero esto es de un ciervo vivo, ¿vale? No he matado al ciervo, mirad, aquí se le ha desprendido, a ver si se ve. ¿Veis? Esto sería la médula. La he desprendido y para no gastar, porque esto, sabéis que en la médula hay células sanguíneas y esto se alimenta. Entonces en invierno, como hay escasez de alimento, pues se le caen y en primavera le crecen otras nuevas. Bueno, al final sí que vimos alguna seta, pero la verdad es que no tengo ni idea de lo que son. Si alguien sabe lo que son, que deje su comentario abajo. Si acaso luego lo miraré en la guía y si sé lo que son ya lo pongo en los comentarios. Ahora vamos a comer y mirad qué área recreativa más bonita. Tenemos barbacoas. Es un sitio perfecto para venir a pasar con la familia un domingo. Siempre, por favor, vigilad la limpieza y os lo recomiendo. Espera que voy a poner esto aquí porque no se ve. La verdad. A él le gusta trabajar. Bueno, tío Felipe, ¿tenemos fuego? Ni caso. No lo sé, porque este lecho no prende mucho. No prende muy bien. Que sea fiel y que sea inteligente y ahorrar porque... Bueno, pues parece que bueno, se entra un poquito de frío. No hay setas, pero tenemos barbacoa gracias a nuestra amiga Nina, que ha traído verduritas y vamos a poner a la plancha. Además, estamos encontrando por aquí, bueno, la plancha, la barbacoa, se me va la pinza. Y además tenemos por aquí castañas que están cayendo, bueno, han caído ya. Mirad, este es un castaño, que por cierto, mirad qué grande que es. Está ya casi muerto. Y bueno, pues con las castañitas, con alguna verdurita que tengamos, ya tenemos, bueno, ya nos hemos comido unos bocatas también.
Ya tenemos el día hecho y aunque no haya setas, al menos tenemos una fogata y un ambiente verde y bonito. ¡Wow! ¡Cuidado, hombre! ¿Tengo cejas? Tienes cejas, ¿Sigo sí, teniendo cejas? sigues teniendo cejas. Bueno, esta es nuestra amiga Nina, nuestra salvadora, que nos ha traído verduras. ¡Qué cosa más rica! ¿Son de tu huerta? No, bueno, pero igual. son verduras igual. Y aquí Felipe, que se va a quedar sin cejas. Cariño, que Tengo cejas tienes para encender muchos fuegos, nuevo método de depilación. Marlene, ¿y tú qué estás haciendo aquí? Estoy recogiendo castañas A ver. porque no nos podemos ir. No nos podemos ir sin Castañas, qué buena pinta Castañas. tienen. Mira, las encontramos así en el suelo. Si apartamos... ¡Ah! Me he pinchado. Mira, aquí tenemos una... las hago. Bueno, pues hemos decidido terminar el día de hoy en Llanes y nos vamos a comer un helado. Uno, no dos, dámelo. Bueno, aquí estamos con nuestros heladitos. Yo me he pedido una de avellana y arándanos. El caso es que ya se acabó el día y os voy a dejar con unas tomas de Llanes de noche, que es precioso, y de un atardecer increíble, que bueno, la verdad es que lo hemos disfrutado bastante. Bueno, espero que os haya gustado el día de hoy y ya sabéis, si queréis ir a por setas, id 20 días después de haber llovido, porque si no, no vais a encontrar nada de nada. Pues aquí nos despedimos. A vuestra salud. Saludos a todos, no olvidéis suscribiros al canal y bueno, nos vemos pronto en el próximo vídeo. ¡Chao!